Atu zong Bawipa zaangfahnak thawng ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh. Bawipa nih a kan zaangfah caah nihin zong i kan rak chuak kho ṭhan. Bawipa zaangfahnak si. Bawipa nih a kan zaangfah i Lai miphun, Chin miphun hna zong ramchung ramleng vialte hna zong Bawipa nih a kan zaangfah ve i hi bantuk tein Bawipa nih hin a bia theihter dingah hin a kan timhtuah ṭhan i Bawipa zaangfahnak thawng tein a rak chuakmi, a rak chuak khomi ka si timi te kha van chim tak van duh. Cun hi online Bawipa bia rak ngai tawntu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak khuaruahhar phan ve ko seh. Bawipa nih zei kan ti lai, kan harsatnak vialte chungin in khamh cio ko hna seh. Bawipa duhnak ai thimmi hna cu Bawipa nih keimah kai phuang lai tiah a ti bantukin nan cung nan cung cio ah i phuang ko seh timi te kha van chim tak van duh. Cun thlacam a cahmi tete hna zong kha Bawipa sinah thla kan cam cuahmah. Bawipa zaangfahnak khuaruahhar cu Bawipa nih an hmuhter ve ko hna lai timi te kha van chim ta van duh. Bawipa zaangfahnak hi bantuk tein thlacamnak tete zong zei kan ti lai, kan dam lonak seh, kan fa kan nau le hna dam lonak zong i nan rak chimmi aw te kha Bawipa hmai ah si ca hin Bawipa nih an zaangfah ve hrimhrim ko hna lai timi te kha van chim ta van duh. Bawipa duhnak ai thimmi hna cu kan tonmi harnak zawtfah phunzip chung zong siseh, zei bantuk phun zakip chung siseh, Bawipa nih kan khamh hna lai ti cu Bawipa lei Bawipa duhnak ai thimmi, Bawipa duhnak a hngalmi hna ai thimmi cu Bawipa nih hin zei kan ti lai, lam a kan hruai thluahmah lai, Bawipa nih lam a kan hmuhsak thluahmah lai timi te kha kan theih hrimhrim awk zong kha hong si ko timi te kha van chim ta duh. Bawipa nih a kan zaangfah ruang te ah hin hi bantuk tein Bawipa nih online tein a kan chimter mi cungah zei kan ti lai, hi bantuk tein thlacam tete nan cahmi zong hin Bawipa nih an zaangfah hrimhrim ko hna lai. Nan duhnak te hi Bawipa nih a theih ko. Cucaah cun Bawipa nih zei kan ti lai, a caan hmaan tein thil an tuahpiak ko hna lai timi te kha van chim tak van duh. Cun a rak ngai te lai ding vialte hna zong nih Bawipa duhnak a hngal i Bawipa duhnak ai thimmi hna cungah hin Bawipa nih kai phuang lai tiah a ti ve caah hin Bawipa cu nan cungah khuaruahhar in phuang ve ko seh. Bawipa duhnak ai thimmi hna a hngal i ai thimmi, Bawipa nawlngaih ai thimmi hna cu zei kan ti lai, Bawipa Thiang Thlarau nih lam an hruai cuahmah hna lai i khuaruahhar a ṭhawnnak zong an hmuhter chin lengmang ko hna lai timi te kha van chim ta zong ka van duh ṭhan. Cun tutan Bawipa nih a kan zaangfah i zei kan ti lai, i atu lio i atu thawngpang a leng tukmi cu zeidah si ti si ahcun Bawipa tuahmi mu, mah cu te cu tlawmpal ka van chim ta lai. Los Angeles Bawipa nih te a khanghmi kong te hi khuaruahhar in tarin ah te TV kip ah a langmi cu hong si i hihi ngaihchia taktak cu si. Asinain Bawipa nih a tuahmi si timi te hi chim ka van duhmi si. Hi Lai miphun, Chin miphun hna zong nih hin kan theih dingmi cu Bawipa rianṭuan ning le Bawipa thil tuahmi te hi hngalthiam hna usih law zeidah kan tuah lai timi te hi nihin ni tiang hi chim cuahmah cu hung si i nihin zong hi US ram i Bawipa nih te mei a khangh cuahmah mi hna hi nan van hmuh tik hin a cheu nih cun Bawipa nih a tuahmi, Bawipa nih a khanghmi a si ko ti zong ah hin Lai miphun, Chin miphun hna zong nih hin kan chim ko. Sihmanhsehlaw a thei lomi zong kan um lai. Bawipa tuahmi a si ti zong kha a hngalmi zong an um lai i a hngal lomi zong kan um ko lai. A ruang cu mi ṭhalo nih zei kan ti la, ram an khangh i cu ram a kangmi thawngin inn la lo hna hi a kang dih ti zongah kan ti ko lai. Cucaah cun kan hmuh ning zong kha a van i khat cio la lo. Asinain chim ka van i duh tukmi hna cu hi thil hi Bawipa nih a khanghmi si caah hin Bawipa nih a khangh tikah hin ṭih zeitluk in dah nun timi te hi nan hmuh ko lai i kan hmuh ko hna lai caah hin hi a tuahmi hi Bawipa a si caah hi Bawipa nih a tuahmi thil hi. Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih si hna seh, kan khua le kan ram cio siseh, ramkip nih siseh, Bawipa nih a tuahmi hi zohchun dingah, i ralrin dingah Bawipa nih a tuahmi a si timi te hi kan hngalh hrimhrim awk a si timi te hi van chim tak van dawh hi Bawipa nih zuat ram a khanghmi kong te hin mu. Bawipa thil tuahmi hi kan hngalh lo tuk caah le kan chim lo tuk caah hin nihin a Lai miphun, Chin miphun han zeihmanh kan thei kho ti lo. Cucaah cun Bawipa nih a tuahmi thil hi ṭha tein ruat law hi thil hi Bawipa nih a tuahmi si caah hin Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah Bawipa duhning kan nun lo tik hin Bawipa nih khua le ram kong zong hin thil tampi a tuah i zu a tampi zong kan mit hmuhpi ah kan tuah piak. Cucaah cun nang le kei nih nihin ah kan khua le kan ram nih ramchung ramleng ummi nih kan umnak hmun ram cio nih zeidah kan tuah lai? Bawipa nih thil a tuahmi hi Bawipa duh lo ning kan nun tikah hin hi bantuk hin thil a tuah khawh timi te hi kan hngalh i Bawipa tuahmi a si. Bawipa nih a tuah khawh ve. Duh paoh i khua sami kan si ahcun Bawipa nih kan khua le kan ram, ramchung ramleng ummi kan khua le kan ram cung cio hin thil a tuah khawh timi kha nan van hngalh khawhnak ding van chim ka duh cu. Hi Bawipa tuahmi si caah hin kannih caah ralrinnak a kan petu zuatram Bawipa nih zuatram in a tuahmi si cu. Cucu nan van theih si ahcun zeidah kan tuah ve lai timi te kha nihin ah zeitindah kan ṭhut kan dir lai. Cucaah cun hihi tlawmpal tein ka van bet lai. Zu a ṭam Bawipa nih a khangh timi hi Lai miphun, Chin miphun zong nih vei ah Bawipa khanghmi a si tiah nan ti ko lai. Asinain zu a ṭam Bawipa nih a Bawipa nih a tuahmi hi Bawipa khanghmi a si tiah kan chim nain nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih hin Bawipa nawl kan ngaih lo ruangah khua le ram ah Bawipa nih a tuah cuahmahmi hi theih khi kan duh lo. Bawipa tuahmi a si tiah hin theih kan duh lo, chim kan duh lo cu, langhter kan duh lo cu. Hi te hi theihter kan duh hna. Lai miphun, Chin miphun vialte hna zong Bawipa tuahmi midang khua le ram cung le thil cungah cun kan theih nain kan khua le kan ram kong ah cun theih kan duh lo, theih kan duh lo. Cucu rak i theih cio timi te kha Bawipa bia theihter kan duh hna. Ruat hmanh u, kan khua le kan ram biakinn te hna an khangh a kangh tikah khin Bawipa tuah ning, Bawipa tuah ning khi kan hngal thiam lo i chet tiah minung sualnak le ralkap sual ning le miṭhalo sual ning lawng te kan chim cu. Hmun dang ram dang ah Bawipa nih a tuahmi tu cu Bawipa nih a tuah tiah kan chim khawh ve cu. Cucu ṭha tein van ruat law mah le mah hngalh lo cu kan si ko lo maw timi te zong hi van ruat pah hna usih law van i thei pah hna usih timi te hi van i chimh hna ka van duh. Zei ruangah ti si cun Bawipa tuahmi Bawipa tuahmi hi tu kan hngalh thiam lo cu. Bible ca hi Chin miphun ca a thimi bak si cang. Chin miphun caah Bible ca hi a thi cang, san a tlai ti lo timi te hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu hong si. Lai miphun, Chin miphun hna caah hin Bible ca hi a thi cang, san a tlai ti lo timi te hi Bawipa nih a ka cawnpiakmi si caah hin hihi ṭha tein ruat law Bible ṭha tein na zoh si ahcun na pem Thiang Thlarau nih an cawnpiak ve si ko a si ko ahcun Thiang Thlarau cawnpiakmi na si ko si ahcun Bawipa tuahmi lawng te cu misual mi nan tuah na timi hna khi Bible na pemh lo ca cu Bawipa nih ahodah hman aho hmang dah thil a tuah Bawipa duhning kan nun lo si ahcun zeitindah Bawipa nih rian tuan timi kha zei kan ti lai kan van hngal kho lo i cucu kan hngalh khawhnak ding ca khan tutan zong Bawipa nih a kan chuahtermi si ca hin hi te hi rak thei u law timi te kha van chim ta duh. Zei ruang ah hin dah khua le ram hnahnawhnak kan chuahpi khun i mithah rian te hna hi kan ṭuan timi kong te hi a ka chawntu zong an um i Khrihfabu chungah hin Hallelujah a timi le Bawipa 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 a ṭha tuk a timi hna hi zei kan ti lai mithet le lainawng te hna hin a ṭhawngmi kan si cu. Bawipa lung a fahtertu te hna kan rak si cu. Cucu ṭha tein khua rak ruat hmanh u, khua rak ruat hmanh u. Bawipa ṭha, Bawipa ṭha tiah a timi Hallelujah ti a lam a lammi hna nih hin zeidah kan tuah tawn ti si mithah rian te hna kan ṭuan cang cu. A ṭhawng. ṭhawng tukmi te hna kan i cang cu. Zei ruang ti si ahcun Bawipa duhnak kan pemh ti lo cu. Bawipa a ṭhatnak lei lawng kha kan van cohlan tikah kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk i hehchet kan van lam. Hallelujah kan ti Bawipa ṭha tuk kan van ti hna si lo mei. Ṭha tein rak ngaih piak hmanh u. Hi Bawipa a duh a dawmi hna hi cawnpiaktu ṭha te kha kan van neih lo ca te hin ka van i theihthiam ko hna na tein kan sining te kha i van i hngal hna usih ti ka duhmi te kha um caah khan cute cu ṭha tein ka ngaih piak hmanh u. Khi van i fah sak lo te khan rak ngai u law Bawipa ṭha hallelujah Bawipa nih a kan dawtnak a kan khamhnak kan i lawm tuk kan mitthli a rak tla tawnnak in cu kan mitthli a tlaknak kan i lawmhnak kha Bawipa hi hawikomhnak ṭha kan neih lo caah Thiang Thlarau hi hawikomhnak kan neih khawh lo caah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak lo caah khan kan van pemh rih lo caah khan cawnpiaktu ṭha zong kha kan van neih lo caah khan zei thil dah Bawipa nih thil a tuah timi a hngalthiammi cawnpiaktu zong kha kan um ti lo i Bawipa ṭhatnak le Baibal chim le rel lawng kha a thiammi Lai miphun Chin miphun kan si ko caah khan cucu nan van hngalthiam lo i kan laam Bawipa kan thangṭhat kan i lawm asinain Bawipa nih thil tuah tikah Bawipa i lawmh lo tikah thil Bawipa tuahmi nan van hngalh lo tikah cun zeiti tuah awk hmanh kha nan hngal ti lo i duhning paoh khua nan sa ve. Hallelujah ti pan mi thah rian nan ṭuan. Nan sui ngun chawva Bawipa hi tluk in an dawtnak an toihmi hna lawmhnak he nan khahmi phaisa an pekmi hna khan Bawipa nih a duh lomi thil kha rianṭuannak nan hman cuahmah ve. Cucu a fak tukmi an rak ka chawnh i cucu Khrihfabu kong te Bawipa ṭha timi hna pei Bawipa duh lo ning in nun ding hin a ṭhawngmi an si cu timi te hna in ka chim tikah hin ṭha tein ruat hmanh law ngaihchia tuk a si timi te hi theihter kan duh hna. Khrihfabu vialte hna nan rianṭuan ning hi Bawipa nih siseh kan sining siseh kan mithmuh ah siseh cucu nan tuah dihmi si ko nan tuah dihmi kha a hung si ko. Cucaah cun hi tluk a ṭhami Bawipa Bawipa a timi hna nihin Bawipa hi a lung kan fahter tuk Bawipa duh lomi hi kan tuah zungzal ko timi te hi Bawipa nih nihin zong an theihtermi hna si timi te kha van chim tak van duh. Cun zei kan ti lai kan hnu zarh kha vei ah i Bawipa nih a kan zaangfah i Samuel pakhatnak le Samuel pahnihnak kha ka rak chim i cu zawn te ah cun ka rak chim ah khan hi zawn te ah hin rak ka theithiam law nawl ka van i duhmi hna cu a rak ngai tawntu hna zong nawl ka van i duhmi te hna cu Samuel pakhatnak le Samuel pahnihnak kha chim ka duhmi si i Samuel pakhatnak ka chimmi kha cu i cucu a sining te hong si ko i David kong le David nih a thli tein Uriah nupi a ihpi a sualpi i zei kan ti lai a vapa kha atmonmi hna vainam in a thah tiah ka rak in chimhmi hna kha Samuel pahnihnak tining kha a si i Samuel pakhatnak tiah khin ka ti ṭhan. Asinain makhate kha Samuel pahnihnak a si timi te kha van i theihter hna kha van duh. Cun a tang te zong ah khan ka ṭial ko timi te kha rak ka theihpiak ve law makha a zoh te kha nan van thiam cio ko lai i kha kan tlangtar a tang te kha van hme ahcun kha zawn te ah khan Samuel pakhatnak Samuel pahnihnak tiah khan i kan rak ṭialmi te kan rak tarmi te kha um ko. Asinain kha chungah ka van chimmi David nih a thli tein Uriah nupi a ihpi tikah Bawipa Nathan Bawipa nih Nathan a thlah tikah a chimh tikah khan kha tikah khan zeidah ti ti si cun Bawipa nih timi cu David kha a thli tein nang cu na tuah i kei nih cun chun lai piah hin ti Israel mi vialte hna mi vialte hmuah hin na nupi le hi an ihpi hna lai e nangmah chungin ṭhatlonak a chuak lai e tiah a timi te kha Samuel pahnihnak a ngan 16 a hme 22 chung i kha kan hnu zarh ah khan ka rak chimmi kha si. Cucu Absalom a fapa Absalom nih khan zei kan ti la David a nupi le chun kha a ihpi hna. Israel mi vialte hmuh ah khakha Bawipa nih a chimmi a tlinternak te kha ka rak chim. Cucu a tang ah khan ka ṭial chih lo. Samuel pakhatnak, Samuel pahnihnak ti tu kha a tang te ka rak ṭial. Makhat tete zong kha zei kan ti lai. Hi ka zawn te hin ka palhmi a um sual ah siseh a um te lai dingmi ah siseh kha bantuk te kha Samuel pakhat a bianabia Bible kan rak chim tiah Samuel pakhatnak le Samuel pahnihnak chim kan duh hnga. Kha bantuk ah khan Samuel pakhatnak, Samuel pahnihnak ti si loin Samuel pakhatnak ve hna chim hei um ṭhan selaw zeidang zeidang a mu. Kha bantuk te um lo i nan van rel tikah khan a tang te nan zoh lo si ahcun nan van ngai ṭhan law mah te kha van zoh law pahnihnak kha pakhatnak va ve hna siselaw kha bantuk te khan a zoh zia te kha van thiam lo a um lo si ahcun Samuel pahnihnak a si lai timi te zong kha van nei thiam ve hna selaw kha bantuk te kha thawngṭhan chimmi kha ka zoh tawn ve. Kha ca khan kha bantuk te zong kha rak neih chih hna usih a tang te kan zoh thiam lo ahcun ti bia kha mu kha bantuk te kha van chim tak van duh. Cun kha bantuk te zong nih kan chim thiam lonak te zong khan rak ka ngaithiam law timi te kha nawlnak ngaihthiamnak te zong kha van hal hna. A ruang cu Bible ca kan chim tikah hin zei kan ti lai i zoh kan duh ve lai ti kha ca te khan i mah kha ka palhnak te zong ah khan i nan van a cheu cu nan van kawl lai a um la lo i Samuel pakhatnak ve ka van chim caah khan nan van kawl a um la lo i khatte zong kha a tang i nan van kau lo a si ahcun khatte kha nan van hmu kho lai lo i khi zei kan ti lai lungthin zong kha hung nuam hnga lo. Asinain nihin ah Bawipa nih a kan chimtermi hi amah bia chung Bawipa nih a kan cawnpiakmi Bible chung bak kha he he chet tiah Bawipa nih a kan chimtermi si ko timi te kha van chim tak van duh i kha Samuel kong te ah khan zei kan ti lai Samuel pahnihnak kan hnu zarh i David a thi tein Uriah nupi a ihpi ruang i a vapa Uriah Ammon mi hna vainam i a thahnak kong te kha kan rak chim i kha zawn ah khan van ka ruah piak u law tlawmpal tein makha te kha van peh bang rih lai. A ruang cu Bawipa nih Nathan a thlah tikah khan tahchunhnak i a chimh. Tahchunhnak a chimh tik khan David nih a theithiam lo, a theithiam lo i kha tikah khan mipa cu nangmah na si tiah a ti tikah khan mah kha lawng ah khan zei kan ti lah David kha a sual ai hngal. Kha ca van chim ka duhmi cu kha zawn te khan Nathan nih khan tahchunhnak ah chim ve. A chimmi cu voikhat cu mirum khua pakhat ah khua pakhat ah hin minung pahnih an um i pahnih an um i pakhat cu mirum pa si ti pakhat cu sifak pa si ti i mirum pa nih cun tuurun le cawrun hna kha tam ngaingai a neih ti makha chungah khan mu. Cu tikah misifak pa te nih cun atu a cawkmi atu fate a nu te pakhat a cawkmi kha makha lawng kha neih ti. Cu tikah cun mirum pa nih cun ti voikhat cu a tawinak tin mu voikhat cu khualtlung a nei ti khual a nei i a caw a turun chung a cawrun chung khan ve sa cu thah duh riangmang loin misifak pa a tu fate tu kha a thah e a khual pa cu timi kha a chimh tikah cun zoh hmanh u mu ṭha tein ka ruah piak hmanh u mu. Cu tikah cun thi awk ai tlak ti cu David nih ha Nathan nih tahchunhnak bia a van chimmi ah khan a theithiam ve lo i cu pa cu thi awk ai tlak sifak fate atu fate cu a let tlin cham la tiah bia van chim ko cu a van chim tikah cun kha theithiam ti lo cu mu. Cucaah cun zeiti mipa cu Nathan nih mipa cu nangmah na si tiah a hngalhter tik lawng khan taw ka sual cang tiah ti cu. Cucaah cun nihin ah Lai miphun Chin miphun hna zong ramchung ramleng vialte hna zong Bawipa rian ka ṭuan Bawipa nih thlahmi ka si nan ti ve si ahcun tahchunhnak kan chim zongah te tahchunhnak kan chim zongah khan fiang tein nangmah na si nan hruaitu nan si pastor nan si te Khrihfa upa nan si nu upa nan si mino upa nan si Khrihfabu nan si tiah ṭha te an tuahmi a ṭha lomi kha fiang tein kan chimh hna awk si timi te kha theihter kan duh hna. Hi pei Bawipa nih a kan thlah lengmang tiah kan ti lengmang cu kan theithiam la David cung na theithiam la lo cu nena Khrihfabu chungah Bawipa nih kan thlah Bawipa nih thlahmi Bawipa nih Bawipa rian a ṭuanmi kan si kan ti ko natein kan kal tikah hin kan chim kho lo cu. Fiang tein kan chim hna nan si cucu nan si khakha nan si tiah kan chim kho hna lo. Bawipa bia hi kan chim i an theithiam ni mam lo an theithiam lo. Cucaah cun hngalhter bak kha Bawipa nih kan duhpiak mi cu hngalhter bak pastor nih nan tuahmi a ṭha lo timi kha an palhmi an zulhmi lam kha a ṭha lomi kha cucu si tiah khan Nathan bang in ti bak ding kha cu. Cucu nan rian makha kha nan tlinh bak lomi makha evangelist Bawipa duh a dawmi hna zong nih nan tlinh khawh rih lomi mu makha kha Bawipa nih an cawnpiakmi hna kha si. Kha rian te kha zei kan ti lai biatak tein zei kan ti lai Bawipa duhnak tu hi tlinter hi kan i zuam ding si ko timi te kha van i theihter hna ka van duh. Samuel pahnihnak a ngan 12 a hme 11 15 chung te kha mu kha te kha makha te kha tlawmpal in ka van lakter ṭhan ka van langhter ṭhan te. Zei kan ti lai David tahchunhnak i a chimmi te ah khan cun zei kan ti lai a theithiam bak ve lo i dawhaw cu pa cu thi awk ai tlak tiah khan a tinak kha si cu mu. Cucaah cun mipa cu nangmah na si a ti tik lawnglawng khan dawhaw i ka sual cang e timi te kha David nih khan a ti cu. Cucaah cun hin hin kha te kha i van ruat law Bawipa rian ka ṭuan nan ti ko si ahcun Bawipa duhnak tuah hi ka duhnak si ko nan ti si ahcun rak ruat ve te ko timi te kha hi van i theihter hna Bawipa bia te kha ka van i duh hna. Bawipa nih thlahmi Bawipa rian a ṭuanmi nih cun tahchunhnak kan hman zongah khan te i ṭha tein kan langhter ṭhan ding bak kha si cu. Kha bantuk te kan palhnak kan zulh cuahmahmi te kan sual kan palhnak te kan zulh cuahmahmi lam ṭhalo hna kha Bawipa nih a duhmi an si lo tiah khan fiang te bak in cawnpiak kan hauhnak cu mah khakha hong si timi te kha Samuel Samuel pahnihnak kan hnu zarh i te kha makha te kha ka van ka van chim pah te khan te kha te kha van langhter te kha ka van duh ṭhanmi kha si i atu zong te kan i hngalh khawhnak Bible ca hi Bible ca hi te Chin miphun hna ca hin Bible a thi cang san a tlai ti hrimhrim lo timi te hi kan hngalh khawh i san a tlaimi zeitindah kan siter lai? Kan sual kan palhnak Bawipa nih a kan chimter cuahmah. Bawipa lungthin a kan chimter cuahmah. Cucaah cun zeidah kan tuah hna lai timi te kha kan hngalh khawhnak ding ah khan cute cu tlawmpal in kan rak chim tawnmi an si nain nan rak chim ciomi si kan chim ciomi zongah khan ai khat lai lo, a cio cio ai khat lai lo timi te kha van chim ta ka van duh. Cucaah cun chanrelnak pahnihnak a ngan paruk a ngan pasarih chung te kha tlawmpal in kan rak chimmi zong kha si i nan rak chim ciomi khualram ca damnak ding ca hin hi chanrelnak pahnihnak a ngan paruk pasarih chung hi a ṭha bik mi a si tiah kan chim tawn. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah a ṭha bik a si hnga le zeitindah a si timi zong hi kan van hngalh khawhnak ding caah khan tlawmpal a si khawh chung in kha chung te kha kan van lak hna lai i kan i ruah hna lai. Zei bantuk dah kan sual, zei bantuk dah Bawipa nih thil a tuah, Bawipa lungthin, kan Pa lungthin zeidah si, kan Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang lungthin cu zeidah si timi kan hngalh khawh i cu te cun kan hngalh i zeidah kan tuah hna lai timi te kha nan i theih khawhnak ding kan i theih khawhnak ding ah khan ramchung ramleng Lai miphun Chin miphun hna Bawipa nih cawnpiak le theihter a kan duh ṭhanmi te kha a hong ummi cucu kan rak chim hna la a si khawh chungin ka relmi te kha rak thei u law a biapimi tete kha rak i tlaih u law hi zawn te ah hin Bawipa nih thil a tuah ning tete hi ka van rel lai i a ngan paruk a ngan pasarih chung kha si i a ngan paruk chung khan Solomon nih te Israel mi vialte caah Bawipa sinah thla a cam timi kha Israel mi vialte ca khan thla a cam i cucu zeitindah ti ti si ahcun a tawinak deuh tete kha kan lakmi si a biapi deuhmi tete kha kan hngalh khawhnak ding caah khan kha cucu na mi Israel mi hna cu ti nangmah cung i an sual caah an ral hna hmai ah an sungh ahcun ram chungah hin mangṭam a tlun ah rai a tlun ah rocarnak le ral hna nih khan an khua pakhatkhat i an hren hna ah siseh, zei bantuk hmanh si ai kun, zei bantuk zawtnak hmanh si ai kun, na mi Israel mi na sal hna an sualnak kha rak ngaithiam ko hna, tiah Solomon nih thla a cammi cu a si i kha cun a van peh rih. Kha tete ah khan thil a tuahmi te kha rak ka theihpiak u law timi te kha van i theihter hna ka van duh. Hi chung kan van relmi a si khawh chung kan van chimmi te kan hngalh khawhnak ning te khan te kan van chim lai. Israel mi nih an dihlak in siseh aho paoh nih siseh zei bantuk thlacamnak zong si ko seh zei bantuk nawlnak zong si ko seh an tuah an tuah i ti hremnak an in ciomi le ti an ngaihchiatnak cio kha an hngalh i ti hi inn lei hoih hi inn lei hin an kut an zo hna ahcun a ti. Khi tikah na umnak van khin rak theihpiak hna law ngaithiam hna kha rak ngaithiam hna ti rak ngaithiam hna law ti an zulhmi lam vialte ning cio ah an lungthin nangmah nih na hngalh ko mi hna cu ti pe ko hna ti bak a ti kha mu. An biafang te Solomon nih Bawipa nih Bawipa sin a chimhmi bia tete kha ṭha tein rak ka ngaihpiak law Bawipa nih zeitindah a leh timi te kha kan van theih i cuticun Bawipa nih a chimmi a lungthin kan pa lungthin kha kan hngalh khawhnak dingah zeidah an tuah ve lai timi kan hngalh khawhnak dingah mu. Zeitintiah nangmah lawnglawng nih minung fa hna an lung cu na hngalh tiah a ti. Te annih nih ti na cungah an sual ahcun a ti. Zeitindah ti rih ti si cun zeitintiah a sual lomi minung an um lo ti bak ah ti. Minung hi a sual lomi kan um lo. Cucaah cun Bawipa na cung i an sual tikah a timi khi si cu an sual tikah na thin a hun tikah timi kha a hung si. Cun an cungah na thin a hun i ralkut chungah annih cu na chenh hna i ti a naimi ram a hlami ram ah siseh sal ah kalpi an si i ti sal ah an kalpi hna nak ram ah cun ti an lung a hung pemh i ti an lung a hung pemh i ti ṭha tein an biapi tuk te an i ngaichih i ti kan sual cang ding lopi le ṭha lopi in thil kan tuah cang tiin nawlnak an tuah ahcun an ruahnak dihlak le an lungthin dihlak in an i ngaihchih ahcun rak ngaithiam ko hna timi te kha Solomon nih a ngan paruk chungah Bawipa sinah te Bawipa sinah khan thla a cammi te thla a cammi Bawipa a chenhmi a si timi te kha nan theihmi kan theihmi te cucaah cun kha a chenhmi zei bantuk hna dah khua le ram chungah an ton i Israel mi hna nih an ton timi kha a chimh. Cu tik i an i ngaihchih ahcun ngaithiam ko hna an lungthin dil an ruahnak dil an i ngaihchih an mertak si ahcun rak ngaithiam ko hna ti bak ah Solomon nih Bawipa sinah thla cam i a pek a chanh timi te kha kan hmuh. Cun pasarihnak chungah te pasarihnak chungah Bawipa nih a thlacamnak a lehmi kan van zoh hna lai i kha cucu ṭha tein kan zoh hna lai i kan pa lungthin zeidah a si timi nan van hngalh khawh i zeidah kan tuah lai timi kan hngalh khawhnak dingah chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih chungah a hme 12 in 22 chung a rak phan cang i Bawipa nih na thlacamnak kha Bawipa nih a thlacamnak cu a leh cang, a theih cang, a theih cang te, a theih cang, ka theih cang. Solomon na thlacamnak ka theih cang tiah a ti. Pasarihnak a hme ang aw chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih a hme 12 in 22 karlak ahcun a hramthawk ahcun Solomon na thlacamnak ka theih cang a ti bak ah khan a ti. Na chim bang in te na chim ning in ka tuah lai ti bak si ko. Cucu hei ruat hmanh u, na chim ning bak in ka tuah lai tiah ti bak in ka chim i cucu hei rel ve law ṭha tein zoh law a si ko timi zong kha na van theih ve lai i na chim ning ka tuah lai tiah a ti. Cucaah cun van cu ka phih hna i ti ruah a um lo tikah siseh khaubawk hna cu ti vawlei ei awk ah nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh ti cu kha ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih khan ti an lung an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun a ti. Kan pa lungthin a mak tukmi cu van ruat hmanh u. An i mer ahcun ti van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai ti bak a ti cu. Tuah hmanh u, kan pa lungthin a mak tukmi cu kha tuah hmanh u. Cun a ti rihmi cu kan pa a mak tukmi, kan pa a ṭhet tukmi cu mu ka mit le ka lung cu hika ah hika ah an um camcin lai ti bak a ti rih cu. Tuah hmanh u, a mak tukmi cu cu bantuk kha bantuk an sual tikah khan a ti. Solomon nih an i nawl bak si ahcun mu rak ngaithiam ko hna mu ti le ka ngaihthiam bak hna la ti. Ha, kan pa lungthin bak rak chim. Cucaah hi Solomon nih a chim vialte hi zoh hmanh u. Hi ṭhatlonak vialte a chimmi hi nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna nih kan ton cuahmah ve cu. Kan ton cuahmah ve cu. Bawipa cungah kan sual ruangah, Bawipa cungah kan sual ruangah a thin kan hunter ruangah hin nihin ah hin he chat khual ram a buai dih cikcek. Kan i ruah lo ning thil a kal dih. Hihi dawkaw Solomon nih thla a cammi kha si cu. Israel mi zong nih Bawipa lung an fahter tuk. Bawipa lam an zul lo. Bawipa lam zul lo in Bawipa nih a duh lomi lam khan zul an biak hna, an pathian hna an biak. Tuah hmanh u. Cucu nihin ah Bawipa lam nan zul ve lo i Bawipa nih a duh lomi lam lawng te nan zul ve i harnak phunphun chuak ve ko cu. A chuak ve ko cu. Cucaah cu vialte cu Bawipa tuahmi a si kha hngal ding a dawkaw Solomon nih thla a cam i Bawipa nih kan leh ka theih bak. Hi bantuk i an ngaichih si ahcun thil khual ram ka tuah tikah hin mangṭam siseh, rai ka tlunter tikah siseh, ka mi hna harnak a phunphun, ti le rawl kong siseh, rocan a phunphun siseh tiah a ti kha a ngan paruk chungah ti kha kha vialte hna kha nan cung a phak tikah hin an sual an ngaihchih si ahcun an zulhmi lam ṭhalo an mer ta ahcun ti bak cu. Cucaah hika te ah zoh hmanh u a timi cu ha van cu ka phih hna, vawlei cu ka phih hna i ti khi tikah zeiti ka ka mi hna nih ti kan mi hna nih ka min i kawhmi ka mi hna nih khan ti an lung an ṭhumh i a ti cu. An lung an ṭhumh i ti cu. Hi harnak kan tonmi chung hin lung van ṭhumh i kan pa lungthin a duhmi cu lung van ṭhumh i thla an cam i a ti cu. Thla an cam i ka hmai kha an kawl i a ti cu. Bawipa duhnak kha an van kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun ti cu. Bawipa duhnak an van kawl tikah Bawipa cung i kan sual timi an van hmuh thluahmah tikah khan an van i mer ahcun a timi khi cu. An van i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak ka ngaihthiam bak hna la ti cu. Kan pa lungthin mu ka ngaihthiam hna lai i zeiti ka mit le ka lung cu an sin a um lai ti cu tuah hmanh a mak tuk cu, a mak tuk kha kan pa lungthin mu. Kan sual tikah, kan palh tikah hin minung a sual lomi an um lo tiah Solomon nih a van chim si bak. Bawipa nih ti cu si bak e a si ahcun ka ngaihthiam bak hna lai tiah ti cu kha an ram zong ka damter lai ti zeiti rih pumpak khan pumpak in a ti rih kha. Pumpak in aw hi kan tonmi hi, hi ka tonmi hi hi ruang a si, hi sal ka tanmi Bawipa duh lo ning ka nun ruangah hi harnak ka ton tiah ai theimi ai hngalmi hna ka sin a kirmi hna kha ka pek hrimhrim hna la, ngaithiam ko hna law ti a dawh Solomon nih thla cam cang kha. Cucaah cun a leh bak kha, a leh bak kha ti ha cucu van ruat hmanh u. Pumpak innchungkhar, Khrihfabu le kan khua le kan rampi nih harnak kan ton tikah ha tuak hmanh u law kan ton tikah hihi kan pa lungthin cu a si. Zei lungput dah kan ngeih ve lai? Tuak hmanh u mu. Atu nai kan van relmi chungah khan Bawipa lungthin kan pa lungthin cu a si cang. Kan pa lungthin zei bantuk lungput dah kan tuah ve lai, zei bantuk lungput dah kan ngeih ve lai timi te kha Bawipa nih a kan theihter timi te zong kha rak i thei u. Evangelist in pastor Bawipa rianṭuantu hna, kan mifim thiam hna, ram uktu hna, ram uktu bawi, hruaitu vialte a hme bik ngan bik tiang, Khrihfabu in a hme bik ngan bik tiang hruaitu hna, Bawipa rian ka ṭuan vialte hna, kan pa lungthin kan sual kan palhnak he kan chim cuahmah, kan chim cuahmah. Zei ruang dah kan chim cuahmah? Bawipa nih hin thil a tuah dingmi hi zeitluk in dah ngaihchia si, ṭih a nun tuk. Bawipa thil tuahmi hi zuat ram khan an hmu maw? Ṭih a zeitluk in dah nun. Hi vialte hna hi kanmah ca dawkaw a rak si cu. Kanmah zohchun dingah hi vialte kan hngalh khawhnak dingah khan si. Ka nawl hi ka zawn ah Bawipa nih Solomon bia a kamh ve mi maw ṭha tein ruat hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Hi kong te hi kan ruah hmanh hna lai rih in tlawmpal in a kamh ve mi cu ka nawlbia le ka phunglam na zulh hna ahcun ti na siangpahrang bawi ṭhutdan cu ti ka fehter lai ti bak ah ti. Na pial i na hlawt i na hlawt hna i pathian dang hna kha an rian na ṭuan hna i na biak hna ahcun a ti. Kan pekmi ram hin kan phawi lai i hi in ka min ca i ka thiantermi hi ka mit hmuh phak lo ah khin ka hlonh ka hlonh lai i ti. Mi vialte lakah phungthluk bia le nihchuak capo bia ah ka ser lai tiah ti bak cu tuak hmanh u mu. Chanrelnak pahnihnak a ngan pasarih chungah hin zei kan ti lai, a tanglei kha na van zoh si ahcun Solomon kha bia bak a kamh ve cu. Cu bia kamhmi cu ka nawl na ngaih si ahcun na siangpahrang bawi ṭhutdan hi ka fehter lai. Cun na pial si ahcun zeiti ram chung kan phawi la ti bak a ti kha mu. Cu tikah cun zeidah hong chuak ti si ahcun nihchuak capo ah kan ser lai tiah a ti. I hihi Israel mi nih an tlinter. Hika zawn te van ruat hmanh law, hika zawn te van peh chih ka van duhmi cu hihi Bawipa nih a thiantermi Jerusalem biakinn pi hi ka thimmi a si a ti natein ka nawl nan ngaih lo ahcun nihchuak capo ka chiah la ka ser lai e tiah ti tikah hin hnawmpon hnawmpon ah ka ser lai a ti tikah hin ṭha tein ruat u law Israel mi nih Solomon nih thla cammi kha an ngai duh lo. Bawipa nih he chat a chimh hna. A rel hna nan sual ngai chi u. Bawipa na duh lo hi tiah khan khi zei kan ti lai he chat tiah Bawipa nih a thlah piak hna. Jeremiah te hna a thlah piak hna. Cu tikah cun an duh lo, an ngai duh lo i zei kan ti lai hihi Bawipa nih Solomon a kamhmi te hi a tlinter. Cucu zei kan ti lai hihi Israel mi nih an tlinter i a pawng i a ti rihmi cu a pawng i a kalmi paoh an khuaruah a har lai i zeicahdah mah tihin Bawipa nih hi ram cung le hi inn cungah hin a tuah hnga tiah an ti lai ti bak kha Solomon bia a kamhmi ah khan a van ti chih rih. Cu tikah cun mah kha Bawipa kha Israel min an tlinter i kum 70 an tannak tan ah khan Bawipa chimhmi khan ngai ti lo i Bawipa nih khuaruahhar ti a tuah taktak i an khuaruahhar an khuaruahhar i zeiti zei ruang dah mah tihin hi khua le ram ah hin a tuah hnga tiah an i ti lai e ti cu mu pakhat le pakhat cuka pawngkam i a kalmi ti cu mu a theimi vialte sala cu a pawngkam i a kalmi a ti nain nihin a nang le kei nih kan theih cu. Cucaah cun a pawng i a kalmi si hna seh, a theimi si hna seh, kha vialte kha zei ruang dah ma tihin a tuah hnga tiah an i ti lai e ti, an i chawn lai e ti, a theimi hna mu, cu a theimi hna zeitindah hitin a tuah hnga tiah an ti lai e ti, an i let lai i pakhat nih khan Egypt ram i a chuahpitu hna Bawipa khan hlawt le Pathian dang an biak hna caah Bawipa nih hitihin a tuahnak si tiah an ti lai e tiah ti. Cucu nihin ah Bawipa duh tuahmi Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah kan khua le kan ram zongah siseh hi bantuk i a ummi hi Atu ah kan ton cuahmah mi hi bia i ruahnak ah hihi a tling ve, a tling ve. Israel mi nih an tlinter bantuk hin nihin ah Lai miphun, Chin miphun nih hin nan tlinter ve cu. I cu tikah cun kan i chawn taktak. Zoh hmanh u, kan i chawnh ning zong. Nihin ah zei ruang dah hi tihin thil hi a kal hnga timi kan i ceih. Tuak hmanh u, a theimi nih a tawng i kalmi nih cun an i chawn lai i an i chim lai i ti cu. Bawipa tuahmi a si kha an i chim lai i ti. Cucaah nihin ah hin zei ruang ah dah kan khual kan ram hiti hin um hnga? Hiti hin min awng hlan nih thil a tuah hnga, mi a thah lai nawn hnga tiah khan pakhat le pakhat kha an i ceih ve i kha kan i ceih ve i aw Bawipa nawl pei kan ngaih lo cu kan khua le kan ram zik nawh khet ei hmuarnak khet Bawipa duh lo vialte hi kan khua le kan ram kan tlinter ram chung ram leng kan tlinter siasal kan bia hlawh kan hlan tak Bawipa lam kan zul lo Pathian dang lainawng mi pa lam a duhmi kan zul cuahmah tiah kan i chawn cu ruangah Bawipa nih hi thil a tuahmi si. Hihi kan ngaihchih zokzok lo a si ahcun kan celh lai maw ti hin kan i chawn ve taktak, kan i chawn ve taktak. Ṭih a nung tuk e tiah kan i chawn ve taktak. Cucu an i chawn lai e a ti a ti hi. A pawngkam ah kalmi hna cu ah ziah hei met hin Bawipa nih hi khua le ram ah hi inn ah hin a tuah hnga, a an khangh dih hnga timi kha an i ceih lai timi kha nihin a Lai miphun, Chin miphun hna zong kan i ceih ve taktak hi. Biakinn an khangh ah Bawipa nih ziah dah a khangh hnga? Biakinn hna cu a khangh hnga? Ee, ya Jerusalem biakinn pi zong ka khangh lai ti minung a hmen hna le khangh kha. Cucu kan tlinter taktak tuak hmanh u. Lai miphun, Chin miphun hna hi Bible hi kan caah a thi taktak. Kan ca thi tak. San pakhat hmanh tlaihnak um lo. Cucaah cun zei kan ti lai hi ka zawn te hi e ka zawn te hi Chin miphun ca hin Bible hi a thi a thi taktak ko cu khuaruahhar pin a thi zarhkhat a chuak kan chim tuah hmanh u Pathian bia hi zarhkhat chuak kan chim ko nain san a tlai ti lo cu tuah hmanh u san a tlai ti bak lo Khrihfabu nih Bible zul duh bak lo in mithah rian maw kan ṭuan peng ko lai tuah hmanh u maw ṭha tein ka ruahpi hmanh u Khrihfabu nih Bible zul duh bak lo in mithah rian maw kan ṭuan peng ko lai ruat hmanh u maw Khrihfabu nih Khrihfabu chung hnahnawhnak le thluachuah hmuh lonak le kan khua le kan ram nih thluachuah a hmuh thluachuah hmuh lonak le buaibainak le hnahnawhnak rian hi kan ṭuan peng ko lai maw? Rak ruat hmanh u. Lai miphun Chin miphun hna kan ṭuan peng ko lai maw? Bawipa ṭih bu in kan khua le kan ram a uktu ding le Khrihfabu Bawipa ṭih bu tein a hruaitu dingmi le Thiang Thlarau lamhruainak a hngal i a zulmi kan chuah khawhnak dingah rian a ṭuanmi si loin a chuah khawh lonak ding tu a ṭuanmi kan si timi te hi theihter kan duh hna. Ruat hmanh u, ṭha tein ruat hmanh u. Thluachuah a hmuhnak ding ah hin rian kan ṭuan lo cu. Bawipa ṭih bu tein kan khua le kan ram a uktu ding le Khrihfabu Bawipa ṭih bu te le Thiang Thlarau lamhruainak a hngal i a zulmi hruaitu an chuah khawhnak ding rian kan ṭuan lo cu. Hnahnawhnak lawng te a chuahnak ding tu kan ṭuan cu hihi rak thei tuah u. Vate hmanh kan tluk ṭung lo. Vate hmanh kan tluk lo. Zeitindah Lai miphun, Chin miphun hna kan fim kan ti? Kan fim kan ti ngam ruat hmanh u. Zeitindah pastor kan i benh ngam? Zeitindah reverend kan i benh ngam? Zeitindah doctor kan i benh ngam? Ruat hmanh u. Kan ning a zak tuk kei cu kan ning zak tuk. Vate hmanh kan tluk lo. Vate cu amah le kai caan te thei. Amah le kai caan te set a thei. Asinain Lai miphun, Chin miphun nih cu kan thei lo hi. Zeitluk in dah kan sual ti hi nan theih ko cu nan chim sek ko. Nan chim ko. Kan sual tu, kan palh tuk ti kir zong nan thei ti lo. Vate nak in kan fim deuh ṭung lo. Vate in fim deuh, vate in fim deuh. Zu te le vate hmanh an fim deuh. Kan van kaih la. Vate hmanh an fim deuh te. Zeitindah kan fim kan ti ngam? Zeitindah kan thiam kan ti ngam? Zeitindah kan cawng kan ti ngam? Zeitindah boih kan la kan ti ngam? Mi hmai khah ding si ṭung lo ruat hmanh u. Zeitindah Bawipa rian ṭuantu kan i ti ngam? Zeitin pastor kan i khenh ngam? Zeitindah reverend kan i khenh ngam? Zeitindah doctor kan i bunh ngam? Kan min hram thok ah tuak hmanh u. Zia doctor kan bunh si ahcun sibawi kan si ko lo. Tuak hmanh u. Kan silonak ah zei ruang dah kan kal? Kan silonak ah thawngṭha kan chim. Kan sinak suzung ah chim ding si lo maw? Doctor si ahcun ah tuak hmanh u. Kan sinak hmun ah chim ding cu. Nihin ah cu pawca kan ti kha kan duh lo tuk. Pastor hna kong ah a buaibai ngaimi kan um ve hoi cu. Pawca, pawca ti hmanh ahcun kan duh ve lo, kan duh ve lo. Bawipa duhnak hi dawh kan hngalh hrimhrim lo cu. Bawipa nih a tuahmi hi dawh kan theih hrimhrim lo cu. Cucaah cun Bawipa Bawipa duhnak hi a hngalthiam lomi kan si tik hin dawh kan fim, kan cawng, kum cu zat pastor kan si, evangelist kan si kan timi zong hi vei ah ngaihchia tuk kan si ko lo maw timi te zong hi i hngal pah tuah hna usih. Chinram hi Bawipa thawng in ti a ngai te ti ko lo ahcun mitlawm te Chinram kan si cu. Hi bang te hna hi Bawipa thawng te Bawipa nawl ngeihnak thawng dahawh a ṭhawngmi ram, a ṭhangchomi ram te power te Chinram te hi khuafa te sihmanh si lo te mitlawm te sihmanh si lo Bawipa nawl ngeihnak dawh sak ning cu Bawipa nawl ngeihnak sau si law Bawipa bia ngeihnak sau si law an mak tuk cu huham an ei tuk la cu Chinram a phami te minung tlawm te hi mipi mithawng hna nih khin an ṭih ko la. Cucu Bible hi kan ca nunter selaw kan ca nunter selaw Bawipa nawl ngeihnak Bawipa bia ngeihnak in hi Chinram mi tlawmte hi huham an ei tukmi a cang la cu. Cucu dawhawh kan pale hna nan pep khawh lo cu. Kan pemh khawh lo cu. Kan pemh nan ti sia cu nan chimmi hi a si lo cu a si lo. A si lo ti hin bei ah kan van chim ṭhan te. Hi te hi lungfak tein kan chim lengmang mi te hi van theithiam hna usih. Chinram tlawmte hi Bawipa nawl ngeihnak dawsak ding kan si cu. Huham a neimi ah rampi cal hmanh nih ṭihmi zei ruangah a ṭhawng tukmi Pathian nih umpimi ram a si caan a ṭhangcho lai. Cun mi zeihmanh nih kan tawng kho lo, mi zeihmanh nih kan neih ngam lo timi ṭihnak lungthin kha khuaruahhar pin rampi cal hmanh ah kan Bawipa nih a chiah khawh cu. Cutluk in huham ngeimi ah khan a kan ser khawh cu. Cucu fimcawnnak si lo ee. Fimcawnnak si lo ee. Bawipa nawl ngeihnak, Bawipa lamhruainak, Thiang Thlarau lam cawnpiaknak hngalhnak zul dingah Bible carel i a nawl ngeih dingah khan cucu a si khomi lawngte cu cucu pei Bible Bawipa nih a kan cawnpiak cuahmah mi si cu. Tuah hmanh mu kan pale hna kan evangelist kan pastor hna service sau saupi a neimi kan pale hna nanmah thawngin nihin ah hin a ṭhangchomi zong kan si. Bawipa zaangfahnak a rak hmumi te zong kan si ko. Asinain hiti ka van chim tikah hin zei kan ti lai, minung lungthin hi vei ah a ṭha lo tuk i te zeidang lei ah kan nehsawh ti lei te hna khan nan ruah ko lai. Sinain hihi hihi kan ruah hna ruang khan hi bantuk bia ka chimmi a si lo timi te hi a cheu na cun nan ka theihthiam piak ko lai i a cheu na cun nan ka theihthiam piak men lai lo. Hi ca te hin Bawipa nih hin hlan ah cun te nan theih dingmi cu Bawipa duh ning in kan nun lo zong ah khan te kan sual kan palh timi kha kan rak i hngal duh lo, kan i hngal lo te nan van theihthiam la. Nan hngalh lo tikah khan atu cu Bawipa nih chim cang hna law lenglang in te lenglang thil nan tuah tuk cang. Bawipa duh ning a si ti lo. Bawipa nih thil a tuah hnu zong ah khan nan kal tawn ning tein evangelist zong nan kal i Khrihfabu zong kha nan kal cuahmah ko. Cucaah te ahcun Bawipa nih lenglang thil ka tuah cang lai tiah a ti caah khan lenglang bak in a kan chimter hna. Evangelist, pastor, hruaitu hna tiah kan chim lengmang nak te kha makha hong si ko cu. Khabang te hna kha nan van theihthiam dingmi mu. A kan thlanglam, a kan nihsawh ti lei khan nan ruah ding pakhat man si lo. Kha ruang khan kan ti hna nak zong khi si lo cu. Zeiti ti ko lo te cu ṭha tein khua rak ruat hmanh u. Zei kan ti lai? nanmah thawng tein a ṭhangchomi ka si ko cu. Cucaah cun nanmah thawng tein i a rak ṭhangchomi Bawipa zaangfahmi ka rak si ko cu. Cucaah cun hi bantuk thil ka ti hin nehsawh thlanglamh lei khan a si hrim lo timi te khan nan theih hrimhrim aw. Lenglang pi in kan sual cang zongah kanmah kal ning kan kal peng ruang ah khan Bawipa nih lenglang bak i a kan chimternak evangelist pastor tiah a kan chimternak a si timi te kha rak thei u timi te kha van i cah hna ka van duh. Cucun tuak hmanh u law ka khuaruah har tukmi cu zei kan ti le pakhat cu zeitluk in dah Bawipa duhnak kan hngalh khawh lo i mipi zong nih hngalh ti lo i thlacam bu zong nih theih ti lo i kan evangelist kan pastor zong nih kan theih hmanh kan chim ngam ti lo i a phunphun cu kan chim cang ti. Cucaah cun Khrihfabu zong nih kan theih khawh ti lomi cu khuaruahhar tuk simi ngaihchia tuk simi cu zeidah an si ti si ahcun hi tluk i Bawipa nih a tuahmi hi kan chim cuahmah zumh kan duh fawn lo. Cun hi tluk i Bawipa nih a tuah cuahmah komi hi kan khua le kan ram cungah a tuah cuahmah mi zong hi hngalh kan duh lo. Midang ram i a tuahmi cu kan hngalh kan hngalh kan ti kan chim. Asinain kan khua le kan ram cungah Bawipa nih a tuahmi hi Bawipa nawl kan ngeih lo ruangah Bawipa duhning kan nun lo ruangah a si timi kha chim kan duh lo. Min Aung Hlan zong hi Bawipa nih Bawipa nawl kan ngeih lo caah Min Aung Hlan zong hi Bawipa nih hman timi zong kha theih kan duh fawn ti lo. Ralkap hi a hman hna ti zong kha theih kan duh ti lo. Cucaah cu he chet Bible Bawipa nih a kan cawnpiakmi a um ko nak khan theih le rel kan duh ti lo. Theih zong kan thei kho ti lo. Duh zong kan duh lo tikah hehchat lenglang in a kan chimter. Cu tikah cun nihin ah cun thlacam bu timi hmanh nih Bawipa duhning thlan cam ti lo, rawl ulhmi zong nih Bawipa duhning thlan cam ti lo, rawl ulh hmanh an daw. Min Aung Hlan nih Lai miphun Chin miphun hna i a thahnak hnga tiah thlan cam cang cu. Kanmah duhnak rawl kan ul le kanmah duhnak tlinter kan duh cu. Tuah hmanh u. Bawipa nawl ngeih lo ruang hi thil Bawipa tuahmi ah dakaw rawl kan ulh riangmang i kan ram te ṭha seh. Rawl kan ulh cu. Kan ram te ṭha seh. Min Aung Hlan nih hin tei hna hlah seh. Bom a thlak hna zong hin thi hna hlah seh tiah thla kan cam tuah hmanh u. Thlacammi zong nih cuticun thla kan cam cu. A fak tukmi hi cuticun Bawipa nih thla nan cam lai i kan leh ko hna lai tiah mah Baibal a kan cawnpiak. U le nau hna ruat hmanh u, a fak tuk, a fak tuk. Kan sual ruang a si, kan palh ruang a si, kanmah sual ruang ah hin Bawipa nih ralkap hna hi mit awng hlan hi a thawhter i a hman i ralkap tete zei thei lo tiang zong hi he chet an thi ve. A fak tuk. Kanmah ruang an thi cuahmah timi i phuan zokzok ding khi thlacam bu zong nih phuan zokzok i kan khua le kan ram hruaitu evangelist pastor hna nih heh chet an sual an ngaih khi mipi a kan cawnpiak khawhnak ding khi kan sual ruang a si, kan pal ruang a si, kan khua le kan ram zik nawh ei hmur a tam tuk ruang a si timi a kan cawnpiak khawhnak ding, sual ngaihchih kan kir khawhnak ding he chap khup a bil i thla cam i rawl ulh ding tu kha su. Cucu Bawipa nih leh piak ding. An mipi evangelist hna nih an chim ngam lo tikah chim ding lang hna nih thla cam piak hna ding an theih hnga ah pastor hna Khrihfabu nih an sual an palhnak an i phuan khawh lomi mipi an cawnpiak khawh hna lo i hriamnam tu an cawkpiak hna mi thahnak rian he chan an tuan vialte hna khi kan sual tuk e tiah maw pastor hna an sual tuk e, an pal tuk e, an sual e na ngaihchih khawh nak hnga tiah he chan an hngan ah an hnathei ah thla cam ding cu an hnathei ah thla cam ding Bawipa nih a theih la cu cucu an sualnak kha langhter thluahmah ding cu cucu an i phuan khawhnak ding ah khan thla cam thluahmah ding kha atu cu kan duhnak tlinnak ding bak ah rawl kan ulh, thla kan cam hna cu mu. Cucu a hmaanmi thlacamnak si lo cu. Bawipa nih ka ngeih lai a timi thlacamnak si lo, si lo, si lo. Cucaah cun kahdaihnak tuah u tiah Bawipa nih nan sinah ka um lo ee, chim hna law a ti. Kahdaihnak tuah u tiah tlang ka tar i a rak ngaimi te nih ai thawh i ka thei ve lo a ti le ma cu te cu van chim ta te kha van duh ka thei ve lo ti i theihter ka duh tuk, theihter ka duh tuk. A ruang cu Lai miphun Chin miphun hai kan sual tuk i kan khua le kan ram sualnak vialte khi cu na va theih ko lai ca khan Bawipa duh lo ning Khrihfabu zeitluk in dah an nun. Bawipa duh lo vialte lai an nawn cuahmah mi hi kan hmuhter cu Bawipa nih kumpi hna lo ti. Ral an tuk mi vialte min thah cuahmah mi Bawipa nih keimah kha Bawipa nih ka tuahmi ka nawl nan ngeih lo caah si ti. Cucaah cun kahdaihnak tuah zok i Bawipa sin i sual ngaihchih kir zok i Bawipa zaangfahnak kan hmuh khawhnak ding khan chim law ka timi si caah cu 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 na theih lo caah khan zei kan ti la ka thei ve lo na van ti cu tuah lo ahcun ṭih a nung tuk lai hi a thi lomi zeitluk in dah atu ah zun hla nan lawh thluahmah hna selo mei ngaihchia tuk cu kan hnu tuan deuh ah i Bawipa nawl ngaih lo na nupi hi midang nan ihpi lai timi ka rak chimmi kha va zoh hmanh u. Atu ah an thihtak mi tete hna an vale pawl khi an vale pawl nih an thihtak mi an nupi le hna khi mino tete hna an si lai rak zoh hna u. Kei cu ka ṭih tukmi Bawipa nawl ngaih kai thim lengmang na Bawipa nawl ngaih lo ruang i an thihtak mi hna kha va zoh midang nan ihpi hna lai an inn lo ṭha ṭhan sakmi cu an um dah hna la rak zoh hna u ca ka ṭih tuk ka ṭih tuk. Cucaah cun ee Bawi kan thihmi le harnak kan tonmi hi Bawipa duhning si selaw timi te kha nihin ah Lai miphun Chin miphun hna i rak thei ve hna u timi te kha van chim ta duh. Cun i kan sual kan palhnak Bawipa nih thil tuahmi te ka rak chim i zei bantuk lungput dah kan neih ve lai timi te kha zei lungput dah kan neih lai timi te kha nan theih khawhnak dingah Bawipa nih a kan chimtermi si i Bawipa lei ah sual ngaihchih a kirmi te kan khua le kan ram ram ṭih awk te huham a neimi ram te a si khawhnak ding ca te ah khan rian a ṭuanmi Bawipa nawl ngeihnak in khualram a ṭhang a khi a sersiammi a ṭhangchomi ram si dingah Bawipa nawl ngaimi Bawipa ṭihbun ram uktu a chuakmi hruaitu Khrihfabu chung Bawipa duhning in Bawipa ṭihbun a hruaitu an chuah khawhnak dingah Bawipa nawl ngeih in cucu an si khawh ca hin cu bantuk an chuah khawhnak ding hin Bawipa nawl ngai ko hna usih timi te kha van i cah hna ka van duh. Bawipa lam te ai thimmi Bawipa duhnak ai thimmi nan si khawh cio nakhnga Jesuh min thluachuahnak kan pek hna.